Na nagtak dn. Lboga! Hey! Hey! Na, na! Na, kruk, kruk, kruk! Ano pa nga ako na? Kiyalipatan, kiyalipatan. Ha? Di, isa a tres. Isa a tres, isa. Isa si ate. Tres bisa to saya, na budis. Tres oto. Budis. Tres o bis? Dus. Na sa timando, kat. Isa a, isa a. Isa ki. Tano din niya, score ay. Isa, dos. Sige, diretso. Relax, relax, relax. Ay, go! Ay, no, no! Ay, no, no! Hey! Skor, baru sampuan lipat, eh. Ben, kaya mo bini, Ben. Aduh. Skor, skor, skor. Diretso! Diretso! Ryan, jangan, Ryan. Niya di pelo pa siya kita, kan? Yan, mas daw kita. Tengah-tengah ulo. Aduh! Eh! Foul, foul, foul. Score! Score, score, score! Atan, isa. Na, tiga. Ano, atan. Kering ito po. Go! Ah, namata. Final na lagi. Isa ya. Diretso! Wow! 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 Hello! Wow! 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 Bantay, bantay! Score, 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 score! Bantay! La! Atapan! Bantay, bantay! Wow! Woo! Mel, bantay, bantay! Okay, okay. Nice one. Tatabo-tabo na lang, matatang, oy. Just relax. Mauna tayo. Ay, no! Bantay, dalawa kayo. Sige nga, sige nga. Ay! Ay! Wag, calm down! Hey, hey, hey. Dikit lang, Bel, dikit. Wag, wag. Hey, hey. Alalay lang. Ayan, ayan. Wow! Saksak to! Woo! Ya, dun. Di ba, dalo ba siya yan? Titingil niya siya yan, ah. Kumanding bola sa kuwan, ah. Basta muna ka ng tinilo, ba, so, tika. Ang taas, eh. Siya kaya na. Di na dalo, mati siya, mamali bola, peso. Mas dalo pa, oh. Dalo, mas mati lang kung nag-isi. Diretso, Ben! Ano ito? Power move siya ito. Ano mo sa lugar? Ay, gaga! Ay, gaga! Ay, gaga! Iba, iba! Relax ka man, are. Wah. Yun naman, no? Last three, last three. Oto, last three. Iya pasad dn oto, kuwan. Da, kuwan, dupo. Kata so manga kuwan. Manga varsity anan, MVP anan na isa on. Varsity isa on ay. Kata siran. Nagpapalamig muna. Atatan. Di mo na. Sablay. Ano to? Ha? Dito siya, siya. Ay, dulo niya siya. Hindi. Siya, ako to. Ako mo. Sa gilid. Ako mo. Tata! Oh! Winner, winner, winner. Pantaw Ragat. Nakataban, napagtay. Nakataban na Pantaw Ragat. Na giyoto. Assalamualaikum. Dapat.